mālama ʻia ana ka mauli ola o kākou mai kēlā hanauna a i kēia hanauna. ʻO ia nō ka manaʻo nui o ko mākou wahi kula e kū nei ma ke alo o nā pali hāuliuli o nā Koʻolau ma Heʻeia nei. ʻO wau nō ka Waiʻaleʻale ʻehā o koʻu ʻohana. ʻO koʻu kupuna wahine kuakahi ka mua, koʻu kupuna wahine ka lua, a ʻo koʻu makuahine ke kolu. He inoa kupuna i ili mai mai kekahi hanauna a i kekahi hanauna o koʻu ʻohana. ʻO koʻu kupuna wahine, ʻaʻole i aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pēlā pū me kuʻu makuahine. ʻAʻole i aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole i ʻae ʻia e komo i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo wau hoʻi, ua hoʻokomo ʻia wau i loko o ka i loko o nā kula ʻōlelo Hawaiʻi ma kuʻu wā kamaliʻi. No laila, ʻo wau nō ka hanauna hou e ʻōlelo Hawaiʻi ana ma loko o koʻu ʻohana. A he mea nui kēia i koʻu ʻohana, ʻoiai, ʻo ka naʻauao a me nā mea Hawaiʻi kekahi o nā mea nui i kuʻu mau kūpuna. No laila, ua hoʻomaka wau e komo i nā papa kulanui iaʻu ma ka papa ʻiwa. A iaʻu ma ka papa ʻumi, ua hoʻoholo wau e kuʻupau ma kēia hana a loaʻa iaʻu i kaʻu palapala kulanui ma mua o koʻu hemo ʻana mai ke kula kiʻekiʻe. He manaʻo nō kēia i hoʻoholo like ʻia ai ma waena o mākou. Noʻonoʻo paha kekahi, no ke aha lā ʻoukou e paʻu nei i kēia ʻano hana? He mau kamaliʻi wale nō ʻoukou. ʻAʻole hiki. Ua hiki, ʻoiai he alanui i maʻa i ka hele ʻia e oʻu mau kūpuna. No laila, ke ʻauamo nei mākou, ke ʻauamo nei wau i kēia kuleana no koʻu lāhui kanaka, no nā hanauna e hiki mai ana, No kuʻu mau kūpuna i hiki ʻole ke kū me ka haʻaheo no nā hana, nā moʻolelo, a me ka ʻōlelo hoʻi o kēia ʻāina. A pēia pū me koʻu aloha i nā ʻohana o ia mau kūpuna pau loa o ko kākou ʻāina nei. Ke kū nei mākou i mua o ʻoukou me ka haʻaheo. Ke kū nei mākou i mua o ʻoukou ma muli o ko kākou aloha no kēia hanauna a no nā hanauna e hiki mai ana. Ke kū nei mākou i mua o ʻoukou me ke aloha no nā hanauna i kāohi ʻia. Ke kū nei mākou i mua o ʻoukou no nā kūpuna.